Masalimo 119 verse 105 mawanu ndiye nyali ya kumapazi yanga, ndiye unikira panjira panga. Dziko lapansi lakhala likugwiritsa ntchito mababu icecom, akhala likugwiritsa ntchito nyali za koloboyi kupazikatha parafini zimathima. Komano mawu a Mulungu ndi moyo, mawu a Mulungu ndi nyali imene tsiku ndi tsiku moyo wathu angathe kugwira nafe ntchito. Chotero pano pa akanema wa V&V komanso ulalo online tifuna tikuyitanireni kuti musanayambe tsiku lanu mulandire mkate wa moyo amene ndi mawu a Mulungu. Chotero ine M'busa Joe Kumphasa ndikuyitanirani kuti tizikhala limodzi kumvera ndi kuonera uthenga wa mawu a Mulungu, chifukwa ndi chipulumutso, chifukwa ndi nyali yowunikira ku mapazi athu. Amen. Tifuna tikulandireninso nthawi ino mmene tifuna tigawane mawu a Mulungu. Tikulandirani konse kumene mukutionera. Mulungu wakumwamba akudalitseni chifukwa cha chisankho chimene mwapanga kuti mungathe kumveranso phunziro ili. Mutu wake tikunena kuti chifundo muchipululu. Tikuwerenga Marko chapter 6 verse number 30 kulekeza 36. Mmene Yesu Khristu amaphunzitsa anthu, atatha kuwaphunzitsa anaoneka anthu otopa, anthu othodwa, anthu amene alibe mtsogoleri. Ndiye Yesu Khristu akuwafunsa ophunzira kuti kodi anthuwa azipita ndi njala yawo. Ndiye anthu ophunzira adayankha kuti ndithu akuyenera azipita chifukwa bajeti yathu sikulola kuti tikwanitse kuwadyetsa anthuwa. Komano panapezeka mwana amene anali ndi zakudya zochepa, zakudya mwana. Yesu Khristu adatenga zakudya zochepazo nkuzipempherera ndi kudya anthu onse 5,000 amuna okhaokha osawerengera akazi ndi wana. Mwanayi afuna tionetsere khalidwe la kupereka zinthu zochepa, koma mwanayi ali ndi mtima opereka. Yesu Khristu akufuna ifenso tikhale anthu opereka, kupereka kwa Yehova Mulungu wakumwamba kapena kuperekanso kwa anthu azinzathu. Chotero mawu a Greek amene akunena kuti splanchizomai akutanthauza compassion, zimene zifuna zionesere chifundo chenicheni chochokera mkati mwathu mwa mtima. Chifundo chimenecho chochokera pasi pa mtima chimaonetsera khalidwe lenileni limene Mulungu ali. Chotero mu wilderness umu kapena kuti muchipululu umu zifuna zionesere zimenenso zidachitika kale malingana ndi mene ana a Israeli amachokera ku Igupto kupita ku dziko la Kenani la malonjezano. Mulungu wakumwamba adadyesa wanthu ndi mana, adawadyesa wanthu zinziri. Chotero Yesu Khristu akubweresanso nthano imeneyi yofananira nako zochitika za mchipululu. Chotero kunena kuti Yesu Khristu ndi nkhosa, kapena kuti Yesu Khristu wabweresa nthano yofanana ndi nkhosa. Kunena kuti nkhosa kuti zisamalidwe zimayenera zikhale ndi m'busa. M'busa nthawi imeneyo amayenera akhale pasogolo, nkhosa zizibwera pambuyo. Zasiyana nthawi yathu kuti nkhosazo kapena zowetazo zimakhala pasogolo, m'busa ndi kukhala pambuyo. Zimene chitetezo chenicheni palibe, komano m'busa akakhala pasogolo, nkhosa nkumabwera pambuyo. Zithandizira kuti choopsa china chilichonse chimene chili pasogolo m'busayu athana nazo, ndiye kuti nkhosazi ziyenda poyera malingana ndi Numeri chapter 27 verse number 17. Chotero tiphunzire kunena kuti mmene Yesu anadyesa gulu la wanthu ili, Yesu Khristu anadyesa gulu la wanthu angakwanisenso kudyesa ife. Atidyesa bwanji ife lero? Kupyolera m'mawu ake amene tidapeza kuti ndi nyali yowunikira pa mapazi athu, amene ndi mawu a Mulungu malingana ndi Masalimo chapter 119 verse number 105. Chotero Mulungu wakumwamba wakonzeka kudyesa amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana mawu ake kupyolera ma Bible study, kupyolera mauthenga ngati awa. Chotero tidayenera kuti tikadya tikalandira mawuwo tikhute tiamvetsetse ifenso tikaphunzitse anthu ena. Chotero mmene Yesu Khristu ati abwere posachedwa, ambiri a ife tikapezeke kumwamba titapulumuka chifukwa chakuti tachita zabwino zimene Khristu Yesu amafuna, kuphatikiza kulalikira uthenga uwu pouchita mmene Mulungu wakumwamba amafunira kuauza anthu ena onso akauze anthu ena. Chotero Yesu Khristu abwera msanga chifukwa uthengawo ufikira pena paliponse. Chotero abwenzi okondedwa, tidayenera kulandira kudya choonadi chifukwa lero kwachuluka mauthenga
amene si achoonadi. Chotero choonadi cha Yehova chikabwera mkati mwathu, anthufe chimatisintha, anthufe timalapa, anthufe timabwerera kwa Yehova Mulungu wakumwamba, chifukwa choonadi chalankhula nafe. Yesu Khristu walankhula nafe. Mulungu wakumwamba atithandize pamene tikukhala anthu achifundo kunjaku, pamene tikukhala anthu achifundo ku business yathu, pamene tikukhala anthu achifundo ku mpingo umene timapemphera, amene tikukhala anthu achifundo mu dziko limene timakhala, amene tikukhala achifundo ku dera limene timakhala. Chotero tionese ntchito zachifundo kwa anthu anzathu amene atiyandikira. Chotero chifukwa cha ntchito zachifundo zimene tikuzichita zithandizira kuti anthu aone Yesu, kapena anthu aone umulungu mwa ine, aone umulungu mwa inuyo. Mulungu wakumwamba akudalitseni chifukwa cha nthawi yabwino imene munasankha kumvera uthengawo. Mulungu wakumwamba akhale nafe pamene tikupemphera. Atate, m'dzina la Yesu tikuthokoza, mwalankhula nafe choonadi ichi kuti tinayenera anthufe kulandira mawu anu, uthenga wanu kuti usinthe mitima yathu. Tadya zakudya zosiyanasiyana za dziko lapansi zimene sizithandiza matupi athu, zimathandiza thanzi lathu, komano uzimu wathu umayenera uthandizidwe ndi mawu a Mulungu. Chotero mutithandize kuti mmene tamva mawu awa uzimu wathu ukhale ukhazikika pa inu Mulungu wakumwamba. Nditapemphera zonsezi chifukwa cha dzina lokonda la Yesu Khristu. Amen.